Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti jala mangarajai roha nang pingkiranmuna be ganup marsadasada, mangasahon Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tajalo ma barita na uli di parmingguonta di bagasan tingki on, i ma na dienet sian Psalmen bindu 33, ayat 12 ro di sahat tu ayat 22. Marhite topik sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Songon on ma didok hata ni Debata. Martua ma bangso na mardebatahon Jahowa, bangso na pinillitna laho ainonna. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang marnida jolma manisia sudena. Manatapnatap do Ibana sian ojahan ni habangsana, dompak sude pangisi ni tano on. Ibana do manjadihon rohanasida sudena. Diantoi do sude pambahenan nasida i. Ndada hinadeak ni parangan pamonangkon raja, ndada hinatimbul ni gogo paluahon na begu. Pangalensem do nang hoda panumpahi, jala ndang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Ida ma, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, angka na mangalungunhon asi ni rohana, asa dipalua tondinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Sai dihalungunhon rohanami do Jahowa, Ibana do panumpahi dohot lombulombunami. Ai mangasahon Ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu goarna na badia i do hami. Sai pasonggop ma asi ni roham tu hami, ale Jahowa, hombar tu pangkalungunhonnami di Ho. I ma sahat ni hata ni Debata di hita. Angka amang dohot inang, dohot naposo bulung na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tentu setiap halak merindukan dalam perjalanan kehidupannya boleh berbahagia. Manang ise pe ibana, ndang mengenal kelas, ndang mengenal usia. Mulai sian dakdanak ro di sahat tu na matua, tentu merindukan yang namanya dalam perjalanan kehidupannya, dia bahagia. Jala tontu jotjot do diperhadapkan ketika ukuran kebahagiaan diperhadaphon dohot apa yang dia peroleh, apa yang dia miliki, apa yang dia punyai. Hupikir amang dohot inang, molo tabege ianakkonta dapot prestasi di sikola, bahagia do hita. I do tahe? Manang gabe songgaki do? Baru juara tolu dope na muse tong kan? Ba hurang dope on na muse tong. Ai molo au na jolo, memang ndang ditorushon na jolo tong. Ke do naeng, ala ndang dapot juara. Alai ianakkonna gabe muruki. Manang baru juara dua. Manang baru juara sada na muse do tong. Na sai dope, hupikir yakin do au angka na tuatua nuaeng ndang songon i be ate. Ba holan dibege juara, dung i sungkun. Aha do lomo ni roham? Ai coba molo na jolo amang dohot inang, ndang sanga i ate, i do tahe? Holan didok pe juara sada, o i do, holan inna do tahe, i do tahe na jolo. Manang juara dua, Bapak, Oma, juara dua, o i do tahe. Nga denggan i. Ba holan sebatas songon i do tahe. Na bereng ma angka amang dohot inang naeng idaonta di tongatonga kehidupan dohot ngolunta, sering sekali ukuran kebahagiaan diukur melalui apa yang kita peroleh dalam hidup kita. Apakah dengan peningkatan karir kita? Tentu setiap orang merindukan hal na songon i angka amang dohot inang. Apakah dengan peningkatan ekonomita? Ketika seorang pemuda, seorang pemudi yang merindukan dalam kehidupanna gabe boi jumpang pasangan hidupna, manang keluarga na merindukan dung i dipasahat Debata pasupasu parianakhonon di bagasan kehidupan dohot ngolu ni keluarga i, tentu ada sukacita, ada kegembiraan. Jala i do las ni rohanta amang dohot inang, jala ingkon i do baenonta be. Manang anak ni ise pe na di jolo nangkin, manang pahompu ni ise pe na di jolo nangkin, ba ingkon dohot do hita mandokkon selamat ate. I do ate? I do. I do tanda las ni rohanta. Ndang justru gabe dokkon, olo, bolo, baru i dope, na muse tong kan. Baru juara dua, na muse tong. Baru juara sada, na. Tentu bukan seperti itu. Nah, sering sekali, sekali lagi amang dohot inang, ukuran kebahagiaan kita adalah diukur dengan apa yang kita peroleh dalam kehidupan kita. Apa yang kita dapat dalam kehidupan kita. Alai ida ma sudena i ndang salah amang dohot inang ketika kita berbahagia memperoleh ini dan itu dalam kehidupan kita. Alai ida ma na paling utama, na paling pokok dalam kehidupan pemazmur adalah ketika dia mengenal siapa Tuhan itu. Dan kemudian mereka menjadi umat Tuhan. I do merupakan puncak kebahagiaan. I do merupakan kebahagiaan na sejati di bagasan kehidupan dohot ngolu nasida. Songon i nang hita di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Ise ma haroa hita amang dohot inang? Akhirna kita bisa menjadi pengikut Kristus. Dia yang telah mati, Dia yang Tuhan datang menjadi manusia, menderita dan kemudian mati demi dan untuk kita. Dan mengubah status kita menjadi pengikut Kristus. Bereng hamu ma dimulai nangkin sian ayat 4 didok firman-Nya benar ninna dan tiada kepalsuan. Apa yang sudah dijanjikan oleh Allah, apa yang disampaikan oleh Allah akan ditepati, jala i do Debata. Dung i ayat 5 didok nangkin di situ bahwa Allah itu bertindak adil. Dia tidak subjektif, tetapi Dia objektif. Dia merindukan bahwa di dunia ini tegak kebenaran dan keadilan. Dung i didok di ayat 6 dohot ayat 7 nangkin, dung i ayat 9 didok, Allah itu adalah Sang Pencipta dan segala sesuatunya tunduk kepada Dia yang menciptakan segala sesuatunya dan semuanya yang ada di tengah-tengah dunia ini. Bereng hamu bagaimana mereka secara cermat marnida mamereng sude na diida nasida di tonga-tonga ni portibi on, dung i gabe mambahen nasida gabe marolop-olop jala marlas roha sebagai milik Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan. Alai di era nuaeng, godang do halak angka amang dohot inang naposo bulung na mengalami kebutaan secara rohani ate. Nah, bahwa dampak buta secara rohani itu lebih parah daripada buta secara fisik. I do na hea pinasahat ni Jesus. Marmata do nian alai ndang marnida. Marsimalolong do nian alai ndang dipake dohot denggan. Simalolongna i laho mananda Debata, laho mamuji Debata. Karena itu, kebutaan yang paling parah adalah karena buta secara rohani. Hanya orang-orang yang buta secara rohani yang tidak dapat melihat setiap pekerjaan Tuhan di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngoluna. Oh, ingot dope amang dohot inang. Uju manghobasi inang di HKBP Sukajadi, adong do disi sahalak ama, tangkas do huingot i, ala adong na berbeda na huida. I ma huingot sektor opat i. Jadi, adong sahalak ama na so boi marnida, alai hebatna amang dohot inang, ndang hea tading on partangiangan. Sai ro ma sintua sektorna, mamolus ma sian jabuna, beta amang, dung i diboan ma, jadi ro ma, jadi hupikir, bah, luar biasa rohangku. Jadi pinatangkas. Boha do amang marende, bah. Molo na hingot i, bah pintor dohot iba mangendehon. Alai paling tidak, saya bisa mendengar nyanyian pujian, saya bisa mendengarkan kemudian firman Tuhan. Jala 2 minggu na salpu do ro molo so sala, adong boruboru ni hurianta di tongatonga ni keterbatasan. Alai rade do ibana pasahathon ende pujipujian marhite na gabe vokal solo ibana di ibadah sore. Saya pikir ini sesuatu yang luar biasa. Keterbatasan itu tidak membatasi iman untuk melakukan sesuatu. Keterbatasan simalolong i ndang gabe membatasi laho pasangaphon Debata di tongatonga ni kehidupan dohot ngoluna. Hape sasintongna, tung mansai godang do na pinasahat ni Debata di tongatonga ni ngolunta ate. Mulai ma disi hubaen hami adong hahipason, adong ma disi keluarga, adong ma disi angka ulaon dohot angka na asing. Molo naeng secara jujur hita angka amang dohot inang, sasintongna dohononta ma angka amang dohot inang, bahwa dari sudut kacamata rohani angka amang dohot inang, ndang adong be na hurang ate na pinatupa ni Debata. Singkop do saluhutna yang seharusnya mendorong kita, mengajak kita untuk tetap setia laho memuji Debata. Karena itu, mari pakai kacamata rohani kita dengan baik, dengan benar, laho marnida pambahenan ni Debata di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Dung i gabe marolopolop ma songon na pinasahat ni parpsalmen nangkin, molo tajaha sian ayat 1 i angka amang dohot inang. Dia ma sian bindu 33 i, marolopolop ma hamu ale angka partigor mangasahon Jahowa, asa talup do marende angka na ujur marroha. Asa marolopolop hita, ala tabereng na pinatupa ni Debata, na binahen ni Debata, na mendorong hita laho patupahon angka na uli na denggan marhite na sai satia mamuji pasangaphon Debata. Hucoba hami angka amang dohot inang, hucoba husungkun panitia. Ala jonok nama, huingot 2 minggu nai do molo so sala, malam puji-pujian i ate. Na pinatupa ni donganta sian Glorious, Paduan Suara Glorious, sasintongna HKBP Reformanda do tong, ndang i? Na dung i mangkatai, baru tehe hira-hira ningku, ba adong dope amang na so mardalan dope tiket ninna. Jadi nga pinasahat hami tong tu panitia pesta gotilon tong, ala sian hasil ni aha ni tiket pe adong do tong annon tu na ringkot di pesta gotilon ni hurianta. Beh, mauliate ma di Tuhanta na, nangku. Nah, molo so sala, alai dikoreksi panitia molo ndang pas. Adong argana 100 ate. Adong argana 250 tiketna. Adong na 500 ate na dipasahat oleh panitia. Ba lapatanna angka amang dohot inang, ba rap ria ma hita ate. Adong tehe panitia joloan annon manjual tiketna? Adong dope? Ai ma, pos ma roha angka amang dohot inang. Holan mulak annon sian on, pintor berbondong-bondong hita laho rap mamuji Debata ate, marhite na rap hita angka amang dohot inang, i ma di ulaon malam puji-pujian. Amen. Bah, songon na nenget amenna, baru tutu. Amen. I ma, anggo molo songon i suara tong, nga hurang be annon tiket ni panitia. Nga tong diparade hian ate, dipersiaphon. Alai bereng hamu ma di bagasan kehidupan dohot ngolunta, mari kita boleh mempersiapkan hati kita, pikiran kita. Ketika ada inisiasi positif seperti itu, angka amang dohot inang, kita boleh bersukacita. Kita boleh bergembira, kita boleh gabe taruli di bagasanna, marolopolop, marlas roha, dung i tapuji ma Debata marhite prakarsa na pinatupa ni donganta sian tongatonga ni hurianta on angka amang dohot inang, marhite paduan suara na adong di tongatonga ni hurianta, i ma paduan suara Glorious. Alani rap ria ma hita saluhutna angka amang dohot inang. Jala molo taida nangkin sian tongatonga ni turpuk i, bagaimana dalam kehidupan kita, apakah memilih lebih takut kepada Allah atau memilih lebih takut kepada manusia? Na on ma gabe tantangan di hita di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Ai halak sai berusaha do laho manuhon taringot tu hahurangan dohot kesalahan, ndang i? Nah, hape ndang diboto bahwa Debata lebih hebat dope daripada senter ni jolma, daripada pamerengan ni jolma, daripada penglihatan ni jolma. Nah, bahwa daya rekam ni Debata itu tidak akan pernah habis memorina. Ai molo alat na di tonga-tonga ni portibi on, adong do batasanna ate. Manang CCTV pe angka amang dohot inang, ba holan habis mungkin sabulan nunga pintor, selesai. Manang habis 2 bulan, manang holan sega i, maka kemudian, maka selesai. Nah, i do na taida tong gabe sada sunggul-sunggul di bagasan kehidupan dohot ngolunta, asa marhite joujou na pinasahat ni Debata di bagasan kehidupan dohot ngolunta menjadi apa? Ketika kita menjadi umat Allah adalah menjadi umat Allah yang takut kepada Allah dalam kehidupan kita. Maka ketika kita menyadari akan hidup kita, menjadi umat yang takut kepada Allah dalam kehidupan kita, mengajak kita di bagasan kehidupan dohot ngolunta untuk boleh laho pamanathon sikap kita, kehidupan kita, perbuatan kita, tingkah laku kita di bagasan ngolu siganup ari, angka amang dohot inang. Asa marhite i songon ende ni sikola minggu selalu didok, mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, yang jahat atau yang baik. Maka dipaingot ma hita bahwa Tuhan itu melihat kita dalam 24 jam yang tidak dibatasi oleh waktu. Jala menjadi sebuah tantangan na serius ma on di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta, angka amang dohot inang. Dia ma haroa? Hucoba hu-searching taringot tu menyangkut tentang ateisme. Ternyata dari waktu ke waktu jumlahnya semakin bertambah, amang dohot inang. Dapot nami ma i pandohan ni Ketum Muhammadiyah, didok ibana sekitar 8% populasi di kawasan Timur Tengah na taboto adalah merupakan sentral pusat ni ugamo ni donganta. Alai didok bahwa di tahun 2013 sekitar 8% sudah tidak lagi percaya kepada Tuhan. Dan hebatna 2019 itu meningkat menjadi 13%. Baen hamu ma jo songon i ma haroa peningkatan yang begitu luar biasa, bahkan didok ibana sebanyak 1% populasi di Indonesia juga mengaku ateis. Itu pada tahun 2022, marhite survei. Maka ini menjadi sebuah tantangan dalam kehidupan kita, angka amang dohot inang. Tantangan dalam kehidupan kita, asa marhite gabe boi tatanomhon, boi tawarishon na uli na denggan marhite haporseaon na tingkos, haporseaon na sintong di tonga-tonga ni kehidupan nang ngolu ni ianakhonta, marhite dia ma i? Marhite mereka boleh mengenal Allah yang sesungguhnya. Mereka juga boleh mengikuti apa yang dikatakan Tuhan dalam kehidupan nasida. Alai yang paling hebat ninna didok adalah ketika berkembangnya na margoar ateisme praktis. Dia ma haroa ateisme praktis on, angka amang dohot inang naposo bulung? Didok, dia menganggap percaya kepada Tuhan, tetapi dalam hidup sehari-harinya berperilaku seolah-olah tidak ada Tuhan. Lapatanna ateisme praktis, uju didok disungkun ibana, porsea do ho? Porsea. Aha ugamom? Kristen ninna. Siihuthon Kristus. Alai di praktek di bagasan ngoluna, dao mambal, bertolak belakang, tidak sinkron, tidak selaras, tidak sejalan. Malah kehidupannya, perilakunya sangat buruk, perilakunya sangat jelek. Karena itu, amang dohot inang, i do na gabe tantangan serius dalam kehidupan kita. Beriman dia sudah pasti beragama. Tetapi beragama belum tentu beriman. Amin. Iya. Alai pos do rohangku, na adong dison na beriman do sude ate. Amin. Songon na nenget aminna, gabe songon na ragu-ragu. Sian ginjang ma jo. Amin. Ai ma. Tanda do angka naposo bulung. Ate. Tanda do angka naposo bulung. Selamat datang yang 15 orang. Huetong nangkin 15 halak na di ginjang nangkin ate. Naposo bulung. Ya. Silakan bergabung dengan naposo kita dalam berbagai kegiatan, dan juga yang menjadi penerima, adong goarna nangkin dua tehe, adong apresiasi pendidikan dohot beasiswa tehe, pangurupion itu tehe. Nah, bahwa tidaklah hanya anak jemaat daripada yang ada di HKBP Reformanda ini. Alai dohot do na di luar ni, termasuk ma dohot angka na berbeda haporseaon ate. Jala i do patuduhon ingkon mampu do hita boi gabe pasupasu jala las ni roha. Ai boi do tehe angka amang dohot inang, gabe humurang do manang gabe habis do kas ni huria molo diurupi angka na songon i? Yakin au pasti ndang ate. Nang pe nga mulai songon na kembut parartaonta, ai boha adong pandita, ai boha nga songon na 138 juta nai nama hepengta i, na muse tong. Ai pos ma rohanta, adong do Tuhanta i ate. Amen. I do, molo dipasahat tu ruasta i pintor hatop do annon i, sadia na hurang amang inna, tor yakin do i. Apalagi ma taringot tu angka ianakhonta angka amang dohot inang. Maka bagaimana kita dalam kehidupan kita boleh bersungguh-sungguh sehingga membangun iman kita, keyakinan kita bukan lagi bermain-main, bukan lagi dengan tidak sungguh-sungguh. Ketika ketidaksungguhan dalam membangun haporseaonta, dalam membangun iman kita, maka justru kitalah yang akan menjadi yang paling utama yang akan mengalami kerugian di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta. Amang inang, nantoari tapatupa PA naposo bulung di bagas ni sahalak naposo bulung. Boto hamu do na ro sadia? So tung didokkon hamu 110 halak ate. Holan 11 halak do na ro. Amang dohot inang, ndang sae holan, ndang sae ate. Ai molo songon i holan na marsak do jadina. Alai justru kita harus menangkan, dan demikian juga tadi kami bicara dengan para pembina remaja, pendamping remaja. Kita mencoba memenangkan hati mereka, amang dohot inang. Dengan apa? Untuk boleh mengenal Tuhan dengan baik. Sehingga tidak terjadi dengan ateisme praktis tadi, jala hita pe so tung gabe siula songon i ate angka amang dohot inang. Didok tu ianakhonna, boasa ndang martangiang ho, na muse tong kan? Naeng mangan. I do. Hape na dibereng do amongna. Ndang dope didok manang dia, nga tor didokkon amen, na muse tong kan? Amen inna, tor diallakhon. Beh, na songon i do hape. Gabe dokdok do antong dakdanak i, dang i. Nah, bagaimana perilaku kita, bagaimana sikap kita, bagaimana tindakan kita boleh menunjukkan bukan menjadi para perilaku ateisme praktis nangkin. Alai dos ma antara iman kita dengan perilaku kita, dengan sikap kita, dengan perbuatan kita, di mana pun kita berada di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta angka amang dohot inang. Jala i do na boi terjadi molo tabereng angka amang dohot inang di raport pandita distrik nantoari na pinasahat ni ompu i, tantangan adong opat, alai hubaen ma jo dua. Yang pertama didok adalah tantangan yang i ma narkoba, selain ateisme praktis, bahwa tidak ada satu kota kecil pun yang tidak dimasuki oleh narkoba. Bahkan kerugian ekonomi mencapai 63 triliun per tahun dalam tahun 2015. Dung i 2021 ada sampai dengan 84 triliun. Dung i 2023 juga 84 triliun. Boha do angka amang dohot inang, aut sugari justru on dipake laho membina angka ianakhon, membina generasi muda. Saya pikir sudah jumlah dana yang cukup besar, tetapi justru amang dohot inang, untuk sesuatu yang merusak, yang manegai, yang buruk, yang jelek, dan ini menjadi sebuah tantangan yang serius yang terjadi di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolu ni hita angka amang dohot inang. Bahkan dipasahat ompu i na ari Selasa i tingki raport pandita hami, paling hebatnya amang dohot inang, bahwa Sumatera Utara itu menjadi provinsi yang tertinggi dari provinsi yang lainnya. Hape hucuba-cuba ma huetong piga ma kantor pusat gereja adong disi. Huetong-etong sementara on na dapothu, adong ra marualu kantor pusat gereja di tonga-tonga ni Sumatera Utara. Tapi hal ini bisa terjadi. Antong ise do penggunana jala ise do na gabe korban? Ndang malua, berarti termasuk sian na manggoari dirina para pengikut Kristus juga, terlebih secara khusus orang-orang muda. Ini menjadi sebuah tantangan yang serius, bagaimana di tonga-tonga ni tantangan na songon i, boha do hita laho membentengi, mempersiapkan angka ianakhonta, mempersiapkan angka remajanta, angka amang dohot inang, boleh menjadi generasi yang tangguh, generasi yang penuh sukacita. Sampe pola dope hudok amang dohot inang, sasintongna ndang sala. Bereng hamu da di hurianta ningku. Holan punguan ina adong opat. Punguan ama adong dua, adong ama. Adong ama nature. Punguan Naposo Bulung adong dua. Ndang i, alai punguan remaja ningku. Piga ma ningku. Boha sekolah minggu. Dung i hucuba do hudok mangkatai diskusi, amang dohot inang, dung i ro ma pembina nangkin mandokkon remaja, amang sasintongna nga hea hucuba hami. Hucuba hami laho patupahon angka kegiatan di ari-ari Sabtu ninna. Awalna i do torop amang, alai dung i holan sahalak dua halak ma na ro ninna. Baen hamu ma jo angka amang dohot inang. Hudok, tugas nami ma i mensosialisasikan kepada orang tua angka amang dohot inang. Unang dung haduan, karena tidak kita bentengi, maka kita yang dibuat menangis karena kita tidak mempersiapkan mereka untuk boleh menjadi generasi yang mabiar mida Debata. Generasi na mananda Debata, kebanggaan ni umat Israel, songon na dipasahat nangkin di bagasan turpuk i. Jangan sampai terjadi seperti itu. Maka kemudian baru kita menyesal adanya. Yakin do au ningku. Ala huboto hujaha rancangan program kerja di hita, holan tolu ma hubereng disi, angka kegiatanna hupikir, wah, itu sangat minim sekali. Hape di kegiatan na asing cukup banyak ningku. Boha do hape nasida do generasi penerusta. Molo tung adong, molo tung pe ndang adong di RAK na i goarna tehe? Na di huria. I ma molo tung pe ndang adong, ba tapangido, asing ni tu parhalaia do tu angka natoras angka amang dohot inang. Pasti setuju do hita laho mendukung, laho mempersiapkan nasida te. Amin. Iya. Jangan pernah berkata, ai ndang adong be ianakhonku tusi. Salah. Itu bukan sikap daripada sebuah persekutuan. Tapi persekutuan adalah semuanya terkoneksi. Mulai dari anak-anak sampai dengan lansia. Sotung adong na songon i ate. Berpola pikir, maka kemudian ala hea do huingot songon i, amang dohot inang. Holan didok pesta parreuni sekolah minggu ninna. Dung i hape naeng menopang kegiatan sekolah minggu do. Dung i adong muse marbahasa. Ai so adong pahompungku disi, muse do tong baen hamu ma jo. Ba habis ame-ame di bada ba mulak. Hape adong do ulaon na dipatupa disi. Nah, ini menjadi tanggung jawab kita di bagasan kehidupan dohot ngolunta angka amang dohot inang. Songon i nang na paduahon tantangan yang begitu hebat dan luar biasa juga adalah tidak terlepas dari judi angka amang dohot inang. Transaksinya bisa sampai dengan 327 triliun per tahun di tahun 2023, amang dohot inang. Jala yang terlibat di dalamnya adalah 2,37 juta orang, dan hebatnya bisa sampai dengan 960 ribu yang terlibat di balasannya adalah pelajar dan juga mahasiswa. Maka bagaimana kita boleh panjamothon on di tonga-tonga ni kehidupan ngolu nasida, asa marhite boleh betul-betul hati-hati di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolu nasida. Manat, awas, dan kita juga terlibat di dalamnya angka amang dohot inang, laho melindungi nasida, laho manogu-nogu nasida, laho mangajari nasida mardalan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Jala i do angka amang dohot inang, ketika didok bahwa Allah, mata Allah tertuju kepada orang yang benar. Siapakah orang yang benar? Itu adalah orang-orang yang takut kepada Tuhan, orang-orang yang setia, orang-orang yang tunduk. Jangan pernah mengatakan dia beriman tetapi tidak taat. Itu tentu adalah sebuah kebohongan, amang dohot inang. Tapi beriman harus disertai dengan ketundukan, ketaatan di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngolunta. Molo di epistel nangkin, contoh sosok orang yang beriman tapi taat adalah Abraham. Dang i? Abraham. Ketika didok, bungkas ma ho, laho ma ho ninna. Ba ndang pola isungkun ibana tu Debata, tu dia do? Aha do, jala boha do situasi disi? Ndang diboto ibana situasi kondisina, ndang songon nuaeng angka amang dohot inang, holan tapincit handphoneta i. Aha do na masa di Amerika nuaeng, hitungan detik ate. O masa songon i, antong ndang pola be laho tusi, ninna hita kan. O sedang adong masa disan, teroris hebat disan, dung i tadok, tabaen songon i, dung i tadok, unang pola laho tusi. Dia harus membawa keluarganya juga dan harta bendanya demi menaati apa yang dikatakan Tuhan. Dalam sebuah perjalanan yang sangat jauh dan beresiko dan sangat melelahkan. Ndang songon hita nuaeng angka amang dohot inang. Sai adong do maps laho manogu-nogu ate, menuntun. Nang pe sipata olo dililuhon, i do te? I do. Belok kanan, Belok kiri, belok kanan, hape tompu lumbang, dang i lombang ate, dang i. Beh, ai naeng tu dia do baenon muse, naeng tu dia do iarahon muse tong kan. Ba boi do memang mamolus, alai nga jumolo mate halakna kan i naeng. Molo sanga mamolus sian i, ala masuk tu lombang, dang i. Dung i yang ketiga, perjalanan sangat jauh nangkin, kemudian faktor usia yang sudah tua. Ternyata na naeng taida adalah ketaatan daripada seorang Abraham tidak diukur dari usianya. Tapi dia belajar dari taat di bagasan kehidupan dohot ngoluna songon na gabe mangoloi Debata. Lihatlah bagaimana kita juga boleh belajar dari situ, angka amang dohot inang. Dari manakah itu? Bagaimana dalam seperti Abraham, dia dari zona nyaman, dia aman dengan kekayaannya, dia mapan dengan situasinya, dia mapan dengan segala kondisi situasinya, ada keluarganya, tetapi dia berangkat dari zona aman kepada zona iman. Marhite dia ma i? Marhite pangoloion ni ibana. Marhite haundukon ni ibana. Holan didok berangkat, dia berangkat, tidak ada tawar-menawar di dalamnya. Benarlah, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia, kepada mereka yang berharap kasih setia-Nya. Itu terjadi dalam kehidupan Abraham, jala Abraham bisa menjadi model dalam kehidupan dohot ngolunta, angka amang dohot inang, sebagai orang yang percaya. Boleh kita contoh jala tateladani di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Dung i sahat ma di hita, angka amang dohot inang. Kebahagiaan terbesar bagi kita adalah ketika Allah itu menjadi Tuhan kita, sama seperti umat itu. Dan kebahagiaan terbesar adalah bahwa kita menjadi umat-Nya, kita menjadi anak-anak-Nya. Ndang adong na asing, amang dohot inang. Ala ndang boi tartuhor hita i, sadia pe hepengta, songon dia pe burjunta, ndang boi tartuhor hita, kita menjadi umat-Nya, menjadi anak-Nya. Tapi itulah merupakan anugerah dan pemberian Allah di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Pola didok, ketika berbahagia dilepaskan dari kematian dan hidupnya akan dipelihara, itu menunjukkan bagaimana perhatian Allah di bagasan kehidupan dohot ngolu ni halak na porsea, supaya kita tidak ragu, supaya kita tidak ganggu di dalam kehidupan dohot ngolunta sebagai halak na porsea. Mauliate ma, angka amang dohot inang, orang yang berharap kepada Tuhan tidak akan sia-sia. Lihatlah Abraham, itu menjadi pegangan kita. Itu menjadi harapan kita. Maka kita rindu untuk boleh terus bersekutu, untuk boleh terus memuji, memuliakan nama Tuhan. Alai nitantang ma jo te. Boi do tehe. Peswirut marende di hari Senin, di dua bulanan. Ida tehe koordinatorna. Wah. Ba tantangon mamuji Debata do da. Sarupa nangkin. Menjadi orang yang benar nangkin inna, dang i. Dohot nga dia tehe koordinator inahanna tehe nangkin. Bereng isi do nangkin. Ede. Dang i. Dohot angka punguan asing. Molo boi, marroster ma tabaen antong. Ari Senin on dua ma. Bulan naeng ro dua ma, alai ndang menutup tu na asing ate. Songon i angka amang dohot inang, so tung gabe ninna hita, ai toe ma, holan peswirut do dipasahat amang pandita dohot inahanna, tong hita, ba monggop ma i jabu, daong ate. Alai boha do hita tong boleh bersama-sama angka amang dohot inang di bagasan kehidupan dohot ngolunta membangun relasi yang cukup dekat dengan Tuhan, bahwa tidak akan pernah meragukan pertolongan Debata di bagasan kehidupan dohot ngolunta. Mauliate ma molo di sadari on, molo so sala marningot au, dua hali tehe sataon tehe donor darah. Dua hali. Sahali, oh, sahali 3 bulan. Empat kali. Berarti sahali 3 bulan. Ate, empat kali. Ba tadukung ma i tu ari na mangihut angka amang dohot inang. Ala di HKBP Solo, sahali sabulan hupatupa hami. Alai luluan ma jolmana tong ala disi 200 orang lebih mahasiswa. Saya pikir itu merupakan aset yang luar biasa. Dung i hupingkiri ma, aha do na boi kontribusi sian HKBP Solo tu kota Solo on. Dung i nitogihon ma, beta. Alai niluluan ma i, 15 halak, 20 halak laho donor dengan orang yang berbeda di setiap bulannya, angka amang dohot inang. Dung i dohonon ma, ketika Tuhan memberikan darah itu gratis kepada kita, bagaimana kita bisa menjadi perpanjangan tangan Tuhan juga, menjadi alat-Nya juga untuk boleh menjadi berkat dan pasu-pasu songon na pinatuduhon ni hurianta nangkin di bagasan tingki on marhite bantuan pendidikan nangkin ate. Debata ma na marsangap na marmulia, dan ingatlah akan status kita yang begitu berharga tadi, bahwa kita adalah milik-Nya dan Dia adalah Tuhan kita. Mari tapatudu ma hadirionta, tapatudu ma kehidupan di marhite kehidupanta, pambahenanta, pangalahonta sebagai orang yang takut akan Tuhan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat rohanami tu adopanMu Tuhan. Molo dipangkulingi Ho hami, paingothon hami di hadirionnami, hami angka ianakkonMu naung tinobusMu ale Tuhan. Jala Ho gabe Tuhannami. Mauliate ma di Ho Tuhan, sai sungguli paingot ma hami di bagasan pardalan ni ngolunami Tuhan. Asa anggiat tutu hami di parangenami, di sikap ni ngolunami, pambahenannami Tuhan, nang pangkataionnami, patuduhon hadirionnami songon tutu gabe ianakkonMu situtu Tuhan. Manang dia pe tantangan na huadopi hami, ndang mambahen hami gabe sumurut. Ala ianakkonMu do hami. Arga do hami ditobus Ho ale Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan, las rohanami marhite pasupasum na pinasahatMu tu angka ruas ni huriaM na boi marlas ni roha marhite ulang tahun usia dohot ulang tahun pernikahan. Mauliate di Ho Tuhan, ala ditambai Ho bilangan ni umur ni angka ruas ni huriaM boi marlas ni roha. Songon i boi rap di tongatonga ni keluarga marhite ulang tahun pernikahan. Pasupasu ganup pribadi nang ganup keluarga. Asa tongtong diingot laho mamuji pasangaphon goarMu ale Tuhan. Songon i nang hutangiangkon hami angka ruas ni huriaM na bergumul ala ni sakit penyakit ale Tuhan, ro di sahat di bagasan tingki on. Asi ma rohaM. Ho ma na mangula ale Tuhan, mangalehon hahipason di nasida, molo tung siat elekelek dohot pangidoannami. Asa marhite gabe boi sehat, boi marpungu hami rap dohot nasida ale Tuhan di tongatonga ni bagas joroM on. Marhite pamujionnami tu Ho ale Tuhan. Nang hutangiangkon hami di angka anak dohot boru ni huriaM i nangkin ale Tuhan, marhite angka prestasi na tung mansai uli. Lehon ma tutu hahipason, hapistaran na sian Ho ale Tuhan. Asa tutu boi dipangke tingki dohot sadenggan ni dengganna laho marsiajar mangiahi parbinotoan, baik di parsikolaan manang marhite angka les na didohoti nasida. Asa anggiat gabe dakdanak na pistar nasida, alai na sai serep rohana jala unduk tu Ho ale Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan, na hutangiangkon hami ruas ni huriaM na pinda sian tongatonga ni huriaM on. Pasupasu nasida gabe ruas na mabiar mida Ho ale Tuhan. Gabe ruas na mangolu di tongatonga ni huria na imbaru. Songon i nang di ruas na manda na ro rap dohot hami bersekutu di tongatonga ni huriaM on. Rap dohot angka angginami di na huboto hami ale Tuhan, na ro tu kota Bandung on, di na berjuang nasida menuntut ilmu. Mauliate di Ho di persekutuan na pinasahatMu tu hami dohot nasida. Sihol ni rohanami asa boi hami rap dohot nasida siganup mingguna Tuhan di tongatonga ni huriaM on. Antong mauliate ma di Ho ale Tuhan, nang angka ulaon kegiatan ni huriaM HKBP Reformanda on, hupasahat hami ma tu Ho di bagasan saminggu on. Asa boi mardalan denggan, gabe hasangapon hamuliaon di goarMu. Pinuji ma goarMu. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji ma Tuhanta, huhut pasahathon peleanta. Boasa do bahenonna sude hatana i? I do sitiopanna ro di ajalna i. I do sitiopanna ro di ajalna i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma